Futhi ungakhathazeki nakancane wena. Engakwazi ukukwenza yena. Ubengakaze azasitshele ukuthi uyaphi ngesikhathi ungekho wena. Ukhona endlini kaRaghav izolo kusihlwa. Uchitha ubusuku bakhe bonke noRaghav Rao. Nanku umphumela walokho. Ngithembise ukuthi uzongipha noma siphi. Nkosazana Sali, siyashada thina kusasa. Umuzi kaShashinkanti ngizowuthola. Okusho ukuthi Vibe uzwe yonke into. Kusukela ngosuku lokuqala ngqa ngenza inhlelo. Kuzomele ufike ngaphambi kwenkosi ukuze nami igama lami lizogezeka. Manje bakubukele phansi ngenxa yami, basazophinde bakuhloniphe futhi ngenxa yami. Ukhona la ngaphakathi. Waqala ulibuhlaza umfowethu singekho isizathu. Wena ulokhu udlala ubhuti wakho sonke lesikhathi. Kodwa uvalekile amehlo awuboni lutho. Intombazane mayishada isuke ingeke isakwazi ukuhlala kubo. Wena usuphatheka kabi nxa lento eshiwo umndeni namhlanje. Abantu bazokhuluma. Kodwa.